Naassaaliaasiit chipsit assigiinngitsut marluk ataatsit. Tassami allatut. Sussaajunnaarlugu mamarisarpara. Imaluunniit soorlu kimmernami ilikkarnikuugakku chipsit mamakujullu ataatsikkoortillugu. Chipsit mamakujullu ataatsikkoortillugu. Taava soorlu taanna tungusunnittoq. Taavalu tarajornittoq. Taava karameli taamaalillugu ingasattarami. Taava popcornit. Taava karamel toffeeusaasassui suunerput. Ilaanni takussaariasaartarpugut biografimi. Taamatut popcornit taakkulu. Miki, illit inuunerit massakkut eqqarsaatigissagukku, qanoq inuusuppit? Toqqissisimaguma naammagaara. Soorlu eqqartuunneqarnissara pisariaqartinngilara. Tamattami pisariaqartinngilarput kisianni uanga pingaartinnerpaasannik massakkuugallartoq. Inuuninni siunissami qanoq atugaqarusunnera eqqarsaatigissagukku. Immaqa allat isumaai malippallaarusunngilakka aamma kissaatiginarpoq massakkut TV-kkoortussaariarmat. Tusarneqartussaassammat aamma paasinartoq soorlu. Imaanngitsoq susassarineqanngivillunga tassami. Perusuttunga kisianni soorlu kukkusarpugut. Kisianni aamma kukkuneq isumaliutigerujussuarsinnaavarput sunaanersoq. Soorlu aamma ajortumik ajunngitsumillu eqqarsarnerujussuuvoq. Atorpallaarusukkunnaarnikuuakka soorlu. Soorunalimi isumaqarpunga inoqammi innarliineq, inoqammi kiffaanngissusiaaneq, imaluunniit inoqammi eqqartuussineq, tikkuartuineq, isummersorneq ima inuunermut toqqissisimanartumut aqqutissaanngitsoq. Asuliinnaq tarneqarneq tassami. Asuliinnaq oqaatsit tamakku pinngornikuusorinngilakkit. Tarneq anersaat assigisaallu. Taakku piffissaqanngillat. Utoqqalineq ajorput. Aamma minguittuaannarput timi eqqarsartaatsikkut inuunitsinni uani qanorluunniit iluanngitsuliortigigaluaraangatta. Soorunalimi sunniuteqartarpoq silatsinnut kisianni toqqammaviusumik tarnerput anersaarpullu eqqartussagutsigit aamma ilaanni tamakku eqqartorlugit nuttat tallivallaartoorsinnaasutut nipeqalertarami kisianni, ja, danskit oqartarnerat, det er godt nok lidt langhåret, det der. Kisianni asuliinnaq oqaasii tarneq pinngornikuunngilaq. Aamma. Taamaasimannguatsiarput taanna malugisaqartarpugut. Imatut nassuiaruminaatsunik. Taamaammat soorlu tamakkua annilaangassutigivallaarnagit inuunerma ingerlariaqqinnissaa kissaatigaara naluara taamaakkumaarnersoq ilaa massakkut uaniippunga. Imaassinnaavoq matukkut aniguma uummatiga neriasaartoq imaluunniit. Aamma taamaattut nalaattarnikuuakka inuusoqatigut ilaanni tusartarpugut, nå, uummammininngunittoorami imaluunniit. Nakkarsimagami toqusimavoq imaluunniit. Ja tassa taamaapput ilaa. Unissutigisariaqanngilarput taamaattoqartarnera. Taava immaqa taanna paasiniarnerullugu uuma timi eqqarsaatillu kusassarnissaa ukkappallaarnagu silarsuarmiinnerulaarnissarput taavalu aamma ilatsinnut pissuserissaarnissarput tikkuartuinata nalilersuivallaarata. Ilagut toqqissisimatillugit. Aappaqarniarutta asaniarutsigit akueralugit paarlugit iluarisatsinni ilusilersorniarsarinagit inoqatigut. Uanga tassami inooqateqarusunnartarpoq aamma, massakkut qitornaqanngilanga kisianni. Aamma oqartarput, qasunartorujussuusoq takorloorsinnaavara. Ja. Kisianni aamma immaqa apeqqutaavoq qanoq meeqqakka mamakujuttortitsiginerikka. Kisianni aammalu juullikkunni qanoq amerlatigisunik poortukkani eqqarsartaatsikkut dopaminniveua toqqisaartappinnga dopaminip qalia sequtsertigineripput puiaatittajoorlugu ilaa. Taakkunnguit assut qujanarniarfigineqartarami uanga nammineerlunga aamma misigisarnikuuara imaanngilaq tassami angajoqqaakka ajunnginnerpaamik nalunngilara aamma malugiuaannarpara. Tunniussinnaasartik pitsaanerpaarpaat tunniukkusuttuaannarpaat. Kisianni aamma kukkusoqartarpoq. Taava taakku assut eqqarsaatigisarpakka neriullungalu qitornaqalissagaluaruma ilanngui torrallannerulaarsinnaassanerlunga. Tassami taamaammat aamma qujamasuttarpunga ila kukkusarsimammata imaallaat paasisaqarpunga. Uanga aamma kukkusarpunga. Aamma. Aanangaana, sumi, utoqqarujussuanngorluni aatsaat toqugami. Ternisaavoq. Ternisaagunarpoq. Ternisaasimaguni 12-mi. Imaattoq taama eqqaamaniarpara. Taamani Canadami, Albertami, qaqqarsuarni, Rockiesini. Taassuma nuna inoqqaavisa illernartuutitaanni nunami Banffimi. Isiginnaagassiooratta taakani eqqumiitsuliornermut tunngasuni suliallit taakkunngarsinnaagamik, sullivissuarmi tassani sulillutik. Tassa taamanikkut tassaniinnitta nalaani. Sinnattorama. Aanakkukka, aananga, Qaarsuarsunniusoraara inunngornikuusimavoq. Qaarsuni, tassa massakkut tassa mittarfik. Uummannap mittarfia, Qaarsup mittarfia taakaniippoq Qaarsuarsunni. Kisianni aataangalu ukiorpassuit Ilimanami, Ilimanarmiuupput, aataanga Ilimanami niuertorusiusoq. Kingorna soraarninngormat Ilulissanut nuullutik. Taava Ilulissanut pigamik taanna illuat, illutaavat, illuliarisaat. Nuisariannguamiippoq taamanikkut immaqa una Kaaleeqqap aqqusernga, immaqa suliarineqanngikkallarmat. Siornatigut nuisariannguamiissimavoq. Illut taanna aamma immikkuullarikkami. Inissisimaffia taavalu aamma sananeqaataa. Qangatut, init aggugaangamik. Oo, iggavik immikkut. Paarlingaatsiarsuaqarluni isertarfik. Kissarsuuteqarfik tamakku tamarmik tamaaniillutik. Taava tassa iseraanni iggavimmut apukaakkaanni taava inimut torsuusakkut isertarfiit marluk saneqqullugit inimut torsuusaqquttariaqarluni. Tassani una, taava tassa illumiikkama tassani sinnattunni. Inimi, nalaasaarfimmi. Ullutsinni taakku sofami taaneqartartut. Issiallunga taava iniminngaanniit taakkunga tassa taanna torsuusaq isigalugu iggaviup tungaanut. Taakani nerriviup issiaviani aananga issiasoq isigigakku. Orninniarlugu nikuikkama tungaanullu aallarlunga. Taanna torsuusaq aqqusaarpara soorlu millillunga, milliartorlunga aammalu immaqa milleriarama meeqqatut allorneqalerama allorneri arlallit alloqqaarlunga iggavimmut appakaakkama aanama saanut pigama issiasoq qummut saallugu. Taava tassa qummut saakkigalu, takanunga sikilluni tigugaminga kivillunga taavalu kissumialerlunga. Tassani kissumiaraanga saakkakku, kiinaa saakkakku isigigaanga. Taava allaannginnami ila tassami 102-ni ukioqarpoq. Kisianni allaannginnami suna tamarmi isikkua soorlu qanoq pinerpoq allatut qinngorneqartoq, qaamaneqartoq. Suna tamarmi toqqisseqqissaarsoq. Tassami toqqissisimanartorujorujussuuvoq, asanninnerujussuaqarpoq. Taavalu inuunermi aamma nuannarisaqarluni. Ii, tassami. Assut inuuneq tassami. Nuannaralugu inoorusussuseqarluni, qiimalluni, naammagittaattuunani toqqissisimanartoq inuk. Kisianni tassani allaagami tassami soorlu naammakkoqqissaarluni oqaasii taanna atortorujuusarpara soorlu sinneqaranilu amigaranilu. Tassa tamatta taamaakkaluarpugut ila kisianni aamma ullut atukkagut inooriaaserpullu aamma ilusilersuisarmat allatut isumaqariasaartarpugut. Kisianni tassa naammaqqissaarluni. Soorlu silarsuaq ila ajoquteqannginnami. Silarsuartut taamatut naammalluni. Taava isikku taanna, taamatut immaqa nassuiaruminaapput kisianni taamatukani nassuiarsinnaavara. Taava tassani, tassa qiviarakku sivitsunngitsut iterpunga. Taava tassani iterama kingorna ullaakkorsioriartorlungaannguatsiarpoq ulloqeqqasioriartunngikkuma mobiilera sianermat tigullugu, illortaara, illortaarma paniai, illortaara peroriartoqatigigakku qatanngutitut aamma uagutsinnut malittariinnikuusakkatta Mette Marie sianertoq. Taama eqqaamaniarpara Mette Mariaagunarpoq. Kisianni tassa sianerfigineqarpunga, aanarput toqusimasoq. Taanna tupigisarpara. Aammalu nuannaralugu ila qanoq pinerpoq soorlu. Arlaatigut taamatut ikerinnaatigut atassuteqarnerput. Ila massakkut soorlu uaniikkutta piviusutut taarusuttakkatsinni taavalu immaqa anersaarsiussagutta imaluunniit tarnit nunaanni eqqartuissagutta taava tassani soorlu ikerani. Telepatiimik taaneqarsinnaasut imaluunniit qanoq pinerpoq. Aamma immitsinnut malugisarnerput, malussareertarnerput, uanga upperigakku suna tamarmi pisoq massakkut. Soorlu imaanngilaq soorlu siunissaq pisimasut siunissaq tamarmik massakkumiinnerat suup naassaanngitsup nassuiartariaqanngisatta kisianni qanoq pinerpoq toqqissisimanartitara taama eqqarsassallunga piffissaqanngitsoq nunarsuarmiiginnarnanga kisianni aamma silarsuaq eqqarsaatigalugu silarsuarmiinnera assorujussuaq uannut tassami pingaaruteqarpoq nunarsuarmiiginnannginnera kisianni silarsuarmiinnera. Naassaanngitsumik, killeqanngitsumik, pinngortitaassutitta naassaanngitsuunera aamma soorlu, kinguaariittut. Nungunnitsinni pujoralaannanngoraluaruttaluunniit seqernulluunniit alligaluttuinnarnermut pisussaammat ila seqineq taamaalluni isaasalerlugu qamittussanngoruni siaaqqaartussaagami. Taava tassa eqqaminiittut tamaasa iorarlugit suujunnaarsillugit. Inuunitsinni qissatigisartakkagut, sorsuakkiarisartakkagut tamaasa imaasiallaannartussaavai, ila. Kisianni taamaattoqaraluarpalluunniit una qaangiutinngisaannartussaavoq. Taava tassa aanama attaveqarfigivaanga taamatut. Aamma tamatta attaveqaqatigiinnerput sutigut tamatigut naapinngisaannargassatgulluunniit uagutsinnut attuumassuteqartut. Tassami. Ilumoorpoq. Dominoeffekti taanna unissinnaanngilaq. Naammaqqeqqeqqissaarluni, amigarani, sinneqarani, qimeriaasaqartariaqarata, imaluunniit ilanngartertariaqarnagit. Toqqissisimalluni annilaanganani qanorluunniit issinnaalluni, qanorluunniit isikkoqarsinnaalluni. Soorlu pinngortitaq, ila pinngortitaq taamaaginnarpoq, soorlu ukua qaqqat nuissat, qulaavaasartut. Tamarmik ajoquteqanngillat tassami. Iloqissiorput sutigut tamatigut assigiinngitsutigut ataasinnguamilluunniit ajoquteqaratik. Aamma uagut taanna taamaattuunerput immaqa upperiinnarnagu paasinerusuugutsigu immitsinnut akornusersuuppallaarunnaassagaluarpugut. Akornusersuuttorujuugatta tassami. Aamma qanorluunniit soorlu ajunnginnerpaamik isumaliorluta iluaqusersuiniaraluaraangattaluunniit ilaanni aamma qasunarsiinnartaratta. Tamakkununnga pulariasaarpugut.